Аякран килнӗ Саратов облаҫӗнчен тухьясемпеле, илемлӗ чӑваш тумӗпеле Пилеш халӑх фольклор ансамблӗ, илемлӗх ертӳҫи Ольга Тахтуркина. Паллах, вӗсем сире чӑваш халӑх юррисемпеле савӑнтараҫҫӗ. Тепӗр хут пирӗн хӑнасем Саратов облаҫӗнчен инҫе ҫула кӗскетсе килнӗ Пилеш халӑх ансамблӗ.